un éléphant capable de reconnaître son reflet? Cela existe grâce au Mirror Test, une méthode créée dans les années 70 par Gordon Gallup pour évaluer la conscience de soi chez les animaux. Ce test observe comment un être réagit à son image. Si un animal touche une marque colorée sur son corps en s'observant dans le miroir, c'est la preuve d'une conscience de soi. Des éléphants, chimpanzés et même des raies mantas ont réussi ce test. Imaginez la complexité de leur intelligence sociale. Ces animaux ne se contentent pas de regarder, ils interagissent, explorent et démontrent une cognition avancée. La vraie question est, qu'est-ce que cela signifie pour notre compréhension de l'intelligence animale et notre propre place dans ce vaste monde? Et toi, quels animaux te surprennent par leur intelligence? Dis-le en commentaire.